Bonjour aus dem Europaparlament vun Bréissel fir d'Emissioun Esou leeft et an Europa. Haut an engem bëssen anere Kader, awer wéi gewinnt mam Viviane Reding. Madame Reding, bonjour. Bonjour. Jo, ech hu gesot en anere Kader, Dir gesitt et hannendrun. Do hu mer haut e bësse Besuch hei am Studio. An zwar hu mer 10 Meedercher hei aus der Schoul um Fieldgen. Dat ass och keen Zoufall. Et ass keen Zoufall, dass et nëmme Meedercher sinn. Dir wësst vläicht, dass och elo Jongen do an der Schoul sinn. Mee dass et haut lauter Meedercher sinn, ass keen Zoufall. Haut war nämlech eng grouss Konferenz hei am Europaparlament ënnert dem Titel Girl to Leader oder Lead like a Girl. An, Madame Reding, wat war dat dann? Majo, mir hunn deen Dag gemaach, an zwar queesch duerch Europa, iwwerall, fir jonk Meederchen drop hinzeweisen, datt en si och kënne Leader ginn, an der Politik oder an engem Beruff oder doheem, do si se et jo souwisou. Mee all Deputéierten, all weiblechen Deputéierte konnt jonk Meederche vun doheem invitéieren. An hei sinn dann déi, déi vu Lëtzebuerg koume, vum Fieldgen, a si haten d'Méiglechkeet haut vu Politikerinnen ze héieren, wéi si an d'Politik erakomm sinn a wat fir eng gutt Rotschléi si de Meederche kënne ginn. Si haten och d'Méiglechkeet, fir aner jonk Meederchen aus anere Länner kennenzeléieren, fir mat deenen ze échangéieren. An zoufälleg ass deen Dag haut zu Lëtzebuerg vum Isabel Wiseler Organiséiert ginn, mee dat woar éiert et gewielt gouf. An elo konnt et leider net matkommen, d'Isabel Wiseler, well si ass nämlech am gaangen Verhandlungen ze féiere fir deen neie Schäfferot an der Stad. Also Girls to lead, wat fir ee bessert Beispill kann een do hunn, wéi Är Madame Wiseler, déi schéi gewielt ginn ass an och e Beispill ass, datt ee kann eng Fra sinn am volle Sënn vum Wuert, am Sënn och eng Mamm sinn, et kann ee beruffstäteg sinn an et kann ee Politik maachen. Wat huet deen Dag vun haut Iech da gewisen? Erzielt mol, Catherine. Also ech hu geléiert, dat een, jo, dat een am Fong jiddweree ka Politik maachen, wann ee wëll an wann ee gären iwwer Themen diskutéiert an dat een och keng Angscht brauch ze hunn, nëmme well een eng Fra ass zum Beispill. Nina, wat sees du dozou? Wat hues du geléiert haut? Also ech eigentlech och. Ech sinn immens couragéiert ginn, och vun deene ville Politikerinnen. An ech hu fonnt, datt et immens vill bruet huet fir eis alleguerten, datt mer eis méi selbstbewosst elo doriwwer fillen an och eis net fäerten opzeschwätzen. Dat heescht, deet Iech net leed, datt Der komm sidd? Nee, guer net. Et ware Politiker do, et waren awer och aner Leit do. Ziel vläicht eng Kéier, wéi eng aner Leit der nach kennegeléiert hutt. Jo, et war och eng Youtuberin do, eng franséisch Youtuberin, wat och lauter och politesch Videoe mécht. An dat war och immens interessant ze gesinn. An jo, dat war immens flott. Catherine, hues de eventuell Loscht kritt, an d'Politik ze goen? Also lo kann ech et mer virun allem besser virstellen, well ech och geléiert hunn, dat et am Fong fir jiddwereen zougänglech ass an ech si schonn domadder um iwwerleeën, muss ech schonn zouginn. Voilà, da sëtze mer vläicht an e puer Joer sëtze mer da vläicht mam Catherine hei. Mee elo nach vläicht eng Kéier zu der Madame Reding, awer och, Dir hutt dat och de Moien, hutt Der och do virun deene Meedercher iwwer geschwat aus ganz Europa. An wat ass dann Äert Rezept gewiescht? Dir sidd jo awer eng vun deenen Fraen, déi, déi ganz erfollegräich sinn hei an Europa. Et war interessant de Mueren an där Diskussioun, well am Fong geholl d'Rezepter, déi vun deene verschiddene Fraen aus verschiddene Länner a verschiddenen Altersklasse koum, waren ongeféier déi selwecht. Éischtens emol, eng Fra an der Politik soll net vergiessen, datt se eng Fra ass. Se soll net esou e verkappte Mannsbild ginn, mä weiblech an hirem Genre, awer se soll net fäerten. Et ass keen, dee se siche kënnt. Se soll sech selwer dohinner stellen a soen, wat se denkt, wéi se et denkt a wat se bäizedroen huet a wéi se dat wëll maachen. Dat heescht net fäerten, sech an déi éischt Rei ze stellen, de Fanger ze hiewen an ze soen, ech hunn eppes ze soen. An Alliéierter sichen. Politik kann een net eleng maachen, do brauch een ëmmer anerer, déi mathëllefen. An dofir ass et jo och esou wichteg fir eis Meedercher hei, dat se wëssen, Alliéierte fënnt een an der Schoul, bei de Frëndinnen selbstverständlech, mee et fënnt ee se och dobaussen, bei aner Fraen, a Frae vun all sozialen Niveaue, vun all Denkweisen, déi kënnen zesumme schaffe fir eppes ze erreechen. An an deem Sënn war et och flott fir ze gesinn, déi Vielfalt vu. vu Politikerinnen, déi déi Vielfalt vu jonke Meederche bruecht hunn. An déi Beispiller, ech mengen, mer hu jo och gesi bei de Gemengewahlen elo, wivill jonk Fraen, jonk Meedercher heiansdo souguer nach, et fäerdeg bruecht hunn, en immenst gutt Wahlresultat ze erreechen. Firwat? Well se esou king waren, well se gewot hunn, well se gesot hunn, Jo, mir paken eng Hand un, mir wëllen eppes beweegen. A wa mer mat deem Dag vun haut e puer Talenter dozou brénge konnten, datt se gesot hunn, Mir maachen dat an Zukunft, an där nächster Generatioun, ass dat wonnerbar. Mierkt Der awer, datt haut nach heiansdo awer bei ville Fraen en Zécken do ass, datt se ebe fäerten, si giffen dat net kënnen wéi d'Männer? Dat mierkt een heiansdo, mee ech menge manner a manner, well déi jonk Meederche gi jo haut d'selwecht erzunn wéi déi jonk Hären a se sinn och bereet, de Bass ze halen, wann et noutwendeg ass, an och opzetrieden. Ech mengen, dat Wichtegt ass, datt se wëssen, d'Liewen ass net romantesch, d'Léift ass romantesch heiansdo, selbstverständlech, mee d'Liewen un sech, do muss ee sech schonn duerchsetzen. Dat muss een am perséinleche Liewen, an der Famill, dat muss een dobaussen an der Gesellschaft, am Beruff oder an der Politik. Mee et muss een et wëllen an et muss ee wësse vun Ufank un, wann een et wëllt, da kann een et och. An de Bäitrag vun all jonker Fra ass haut gewënscht. Dat heescht, en Dag wéi haut ass ze widderhuelen op jidde Fall. Dat ass ze widderhuelen. An ech hoffen och, datt en eis Meederchen, déi hei waren, datt en déi, wa se zréckginn an hir Schoul, an hir Familljen, an hir Dierfer, an hir Stied, datt en se vill schwätzen dodriwwer, wat en se erlieft hunn, an datt en si den Ambassadeur gi vun deene Meederchen, déi net scheien, fir sech am Liewen anzesetzen. Merci villmools. Merci Iech, dass Der komm sidd. Maacht awer e bësse lues elo. Maach mat de Jongen an der Schoul, déi si eréischt nei do bei Iech an der Schoul. Dir wäert hinnen elo de Bass halen. A mir wënschen Iech elo scho bonne Chance, och an der Politik an och soss an Ärem Liewen. Villmools Merci, datt Der hei waart a kënnt gär enk erëmkommen. Merci, Madame Reding, fir haut an Iech Merci fir d'Nokucken.